Bonjour à tous, bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV. Comme tous les semaines, l'émission de cuisine Plaisir Créole. Plaisir Créole, c'est pas forcément les créoles de l'île de la Réunion, mais les créoles de toutes les îles de l'océan Indien. Et comme on dit toujours, un créole, c'est quelqu'un qui habite sur une île. Donc du coup, Plaisir Créole est fait pour toutes les personnes qui nous regardent à travers les îles de l'océan Indien, puisque Kanal Austral, pardon, rayonne sur toute la zone de l'océan Indien. Aujourd'hui, émission de cuisine, bien entendu, avec quelqu'un qui viendra nous cuisiner. Ben, c'est sa première fois, hein. Son nom, c'est Timark. Zot i koné Timark, l'artiste, le chanteur, le ségatier, le boug i èm bien mèt lanbians, hein. Rienk pou rafréshi zot mémoir, hein, mi lès azot ékout in ti morso de Timark, hein, 30 segonn, é nou revien apré. Lé bon ? Allez, à tout de suite. Oh, té mon kafrine, tourn la tèt la, tourn la tèt la, regard amoin gaté. Oh, té mon kafrine, tourn la tèt la, tourn la tèt la, regard amoin anba laba. Alor, zot la vi kisa i lé Timark ? Ébin, Timark, zordi, sa ni kuizine pou nou. É sa ni montr anou koman i sa fé in sivé sanglié. Kwak le sivé sanglié, lé pa trè, trè, trè lokal. Mi vé dir, isi, dan karo d'boi, la pa tro, tro sanglié pou alé shèrshé. Na tang, hein, mé kwak in tang, in sanglié, i rosanm in ti pé. La shèr, pétèt osi. Bref, mi koné pa, mi manz pa tro sanglié, é ankor moin tang, hein. Donk, mi pé pa dir azot. An tou ka, le sanglié, sé vréman sak i fé la fièrté dan la kuizine métropolitèn, puiske o Moyen Âge, ébin, tout le moun i manzé bokou, bokou de sanglié laba o Moyen Âge. Moyen Âge an Frans, hein, pa Moyen Âge a La Rényon, parske Moyen Âge a La Rényon, lavé poin rien isi, hein. Lavé pétèt dodo té i kour in pé partou. Té fo kour dèrièr li. Kwak zordi, na in pé dodo osi i kour in pé partou, na in pé de moun i kour dèrièr in pé ankor le dodo. Mé anfin, sé ot shoz, hein. Donk, le sanglié été in pla tipik o Moyen Âge, é donk, tout le moun i manzé sa, an sivé sirtou, é Timark sa fé anou osi zordi in sivé. Zordi, an Frans, i manz ankor du sanglié, hein. É Timark la di anou konmsa, alé rod in vin, mé in vin Covino. Bann vin, le vin té itiliz lontan la. Donk, ni la, la monté, la parti rodé le vin, la parti trap osi Timark. É sirman zot lé laò. Moin, mi kontinié la rout, mi ariv laò pou regard in ti pé Timark, koman i sa fé son sivé sanglié. Parèy, sa lès in pé maséré. Anfin, bref, zot va konèt a la fin de lémision, 1 èr d'émision avèk nou la, koman Timark i fé son sanglié. Nou nora osi dot pèrsone va ni manzé avèk nou se midi, parske zot i koné sèt tradision dan lémision de kuizine, hein, dan Plaisir Créole. Ébin, nou fé plézir a pa mal de pèrsone. Nou nora dé zartis zordi ki va vnir. Nou nora osi Bernard. Bernard, sé dabor, zot i koné, hein, sat i fé la kuizine shé nou, hein. Ali, konmsa, kan na kèlkin i vien kuiziné, li vien gard in ti kou pou oir in ti pé koman lézot i fé, parske li osi, li èm sa, li èm aprann osi, Bernard, hein. É pi apré, nou nora Clarisse Coindin ki sera la, hein. É Clarisse avèk Jérôme, Jérôme le réalisateur, le tatoué, comme on l'appelle, hein. La di amoin va arivé vèr midi, donk, mi èspèr li sera la, hein. Sinon, mi vann in ti pé la po de lours avan de l'avoir tué, moin la, anfin, pa tro la po de lours, la po du sanglié, hein, avan de l'avoir tué. Mi arèt mon bann komantèr, nou mont tout de suit laò, a lékiri, la ousa nou fé la kuizine tout lé semèn, é pi nou va bien oir koman Timark sa mont anou zordi fé son sivé sanglié. Lé bon ? Alé, nou sava tout de suit. Oh, té mon kafrine, tourn la tèt la, tourn la tèt la, regard amoin gaté. Oh, té mon kafrine, tourn la tèt la, tourn la tèt la, regard amoin anba laba. Oh, té mon kafrine, tourn la tèt la, tourn la tèt la, regard amoin gaté. Oh, té mon kafrine, tourn la tèt la, tourn la tèt la, regard amoin anba laba. Out ti kor manifik i donn amoin lanvi d'émé. Ou lé dan mon pansé, mi voiyaz èk ou tou lé zour. Si ou donn... Mésyé Timark ! Promié parti, oui, kozé. Hein ? La, kosa ou fé la ? Moin sanglié, sanglié. Sanglié ? Hein. Ouais, mi manz sanglié, moin. Sanglié mani. Ah, mi manz pa tro sanglié parske sanglié in pé konm pork, sa, non ? In pé parèy. Ben, i paré ke le sanglié, sé lansèt du pork. Li lé pli vilin, mé li lé pli bon. Lé pli bon. Ouais. Hein. Gèt li la, gèt li la. Gèt li la, gèt. Hein, nou alé la. Nou alé la. Amenn pa zabitan isi. Hein. Alé, nou parti. Ousa ou gingn sanglié, ou ? Non, sété sa avèk sarkitri Montauban. Ah bon ? Bin. Ah bon ? É sanglié la, sé La Rényon sa, oubien i fé ni an déor sa ? Ouais, i soign sa, ni. I soign sa ? Bin. Ah bon ? In zour, ma amenn aou dan se domèn laba, lé bon. Lé bon, alor. Ou vien ? Eh bin, mi vien, moin. Ouais, mi vien, hein. Mésyé Ti Marc. Oui, di amoin. Hein ? Ti Marc. Ouais, Ti Marc, voilà. Ti Marc pli méyèr. Ti Marc pli méyèr. Ouais. Hein, i paré ke sanglié la, sé pa in zanimo isi La Rényon, sa. Lé in pé sovaz, sovaz, mé lé bon, lé bon. Sé... Kan li fine kui, lé bon. Sé bann Fransé laba i koné sa bien. Oui, mé nou osi nou koné, nou, parske nout zansèt, sé lé Goloi, lé Goloi, sé la Frans. Oui, mé pou gèté. Kosa sa ti koupré la, avèk in gran koshon noir konmsa ? Gèt sa, mé in koupré. Koulèr sanglié mèm sa. Ah. Atann, ma mont aou mon koupré. Ékout, mé sa, sé pa in koupré, sé in ash, sa. Mé la, ou la trouv lo Goloi vréman avèk son ash, sa. Ouais, Goloi. Eh, mi dizé ke si Galva té la, té di anou konmsa ke édikasion mansonzèr la touzour aprann anou ke nout zansèt té Goloi. Ouais. Hein, Ti Marc, out zansèt té Goloi, ou ? Mon zansèt té in Kaf. Bin, Goloi té blan, sa, non ? Non, Goloi, na Goloi blan, Goloi noir. Sa i apèl Goloiz, sigarèt té fim. Bon, bann Goloi la, té manz bonpé sanglié. Ouais, ouais. Sa mèm, bann la tronp dedan. Voilà. Gro bèl la, koman i apèl li ? Obélix. Obélix. Li la tronp dedan. Li la tronp dedan. Sa mèm posion mazik, kouzin. Bin, ouais. Bin la, ou sa koup ali la, alor ? Mèm koup ali. Eh, li lé bien antroladé, hein ? Oui, oui, inkièt pa, nou va fé in bon kari pou zot, non ? Hein ? Lé gra, non ? Bin, kan lé gra, lé bon. Ah, moin, mi manz pa sa, moin, sé lèv la gout, sa. Hein ? Sa i fé lèv la gout, sa, non ? Sa i fé gout aou, i lèv pa la gout. I fé gout amoin ? Ouais. I fé pa lèv la gout ? Oui, oui. Ou pé pa itiliz sa ? Sé dir sa pou trap sa. Hein ? Afol pa. Non, lé bon. Ouais. Ti kouto lé bon. Oui. Na son ti koupré, li vé pa le mien. Hein, lé bon. Non, moin pa di mi vé pa, moin, non. Gro koshon. Ah, moin koup in bout, fé mon zot koman i lé. Nou na déza lé koupé. Sa, sé in sanglié. La, kosa ou fé pou nou zordi la ? Sivé. In sivé sanglié ? Bin, bann Morisien i apèl sa salmi. Salmi ? Salmi. Hein, parske nou na dé troi Morisien lot koté laba. Vien voir, vien voir. Alon voir, alon voir. Lé bon ? Alé, alé, alé voir zot. Nou sa voir zot, hein ? Bonjour, fami morisien. Bonjour. Eh bin, na Morisien isi. Isi, néna Morisien, néna, ou rapèl de li ? Ah, sa, sé Cédric, sa, non ? Cédric. Hein, Cédric, koman i lé ? Cédric Hippolyte. Hein ? Ah. Ansuit, nou prézant lo tonton. Bin oui. Tonton Cédric. Tonton Cédric, tonton David, tonton Olivier. Ah, ou sé koman ? Moin sé Georges. Georges, hein, é ou lé artis, mi lé sir. Ah, non. Non, parske na rienk in artis solman, kan i pas dovan kaméra, li lès son linèt noir si son zié, hein. Sérieux ? Ah, na rienk lé artis. Ou koné pa Olivier koman i lé ? Olivier Brigaï, toultan li avèk li. Son linèt noir. Bin, mé apré, nou na osi David. Bonjour, bonjour. Bonjour David, koman i lé ? Bin, lé la, trankil. Ah, ou koné, ma bien di aou, bann zartis, i anlèv pa linèt si zié, sa, hein ? Bin oui. Non, bin, somèy ankor dan zié, kan mèm. Ah, bann zartis, i dor pa, i dor la zourné, la nuit, i dor pa, donk di kou, non, la nuit, parèy souri. Ah, dakor. Ah, é madam la, sé ki madam la ? Bin, sa mon momon. Ah, out momon. Ouais. Ah, bin, bienvenue. Ah, ou sé mami koman ? Marianne. Marianne. Ah, bon, alor. Oté, bin, nou na demoun isi. É an plis, nou na lo ti garson de Olivier é de Lia. Olivier prézant pi. Olivier Brick. Ouais, Olivier, linèt, sé lé... Linèt pa la. Zordi, sé linèt noir. La bien dormi, zordi la bien dormi, la pa somèy. Zordi bien dormi, alor. Lé zié pa fatigé. Ah non, sa va. Pa fatigé. Dakor, la. Apré, nou na Lia. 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 Eh, kosa ou shant ankor, ou ? Eh, moin lé Kevin Chaziré. Gard, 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 Marc, Marc, talèr, ou shant in ti morso pou nou, non ? Sé bon. Ah, na in gitar laba, non, Olivier ? Ah. Bin, alé, ma fine règ lo gitar, tout, ma fine mèt lo fil dési, lo fil la kasé. David, ou pa amenn ravane ? Lé Ti Marc pa di amoin rien. Ah, Ti Marc. Ti Marc. Ti Marc. Pa sérié, bonom, hein ? Hein ? Bonom pa sérié ditou. Atann, mi vien, toi. Bonom pa sérié, pa amenn ravane. T'es un maçon ou bien t'es un musicien, toi ? Té di amoin, amenn mon léko, amenn mon léko. An mèm tan, léko, an mèm tan, travay. Kan ou travay, ou amenn pa ton triyèl. Té di amoin, amenn zouti. Bin, sa pa ton zouti, sa ton ravane, ou pa amené. Mon zouti, si ou pa amené, ou gingn zéro. Bon, nou kontinié la kuizine. Ok. Alé, la kuizine. An rotar. Pa an rotar, lé bon, la. Non. Alor, Ti Marc. Ouais, koté ? Sa va, sa va, i koup ? Koup la, koup ali la. Eh, kouto i koup bien sa ? Ouais. Mésyé ? Oui. Koup la. Oui, poukoi ? Ah. Poukoi ? Ah, oubli amenn mon afèr pou ropasé. Ah, dakor. Nou néna, nou, ou vé, hein ? Pou ropasé ? Koupré ? Ouais, tant pis. Néna in pé d'moun i pran pilon, lo machin, i bat lo kouto avèk. Pilon ? Bin. Kèl pilon ? Néna pa pilon, si té laba. Banna pilon, la. Bin, mé pa pilon isi, sé... Sa kozé morisien, sa ? Ouais. Pilon, sa vé dir bon moun. Hein ? Bon moun. Mé si sé pa lo kontrèr ? Pliché, pliché. Konmsa i di. Eh, la, tout sa fé sa. Sé koi sa, André ? Bin, nou donn in ti min, in ti kou d'min, in ti mak, parske ti mak, si on sort pa li, bin, sa fé zépis. Nou èd aou. Oui, voilà. Ou vé pa ? Hein. Voilà, Lia va ash in ti pé zoignon, va ash in ti pé tomat. Ou pa bezoin biyou pou ash zoignon ? Non, moin, mi èm bien fé konmsa mèm, moin. An kréol mèm, hein. Voilà. Dan tan lontan, i ash dan la min. Voilà, ash dan la min. Ou koné li, la mod. Ah, osi ? Ah, bin, bien sir. Nou lé abitié konmsa. Ouais. Kisa i donn pa kou d'min ? Sé ki ? Marianne. Mami i donn pa kou d'min ? Mami i donn pa kou d'min. Bin, donn pa mami travay. Bin, alé oir mami, di mami vien donn in kou d'min. Hein ? Mami an vakans. Ah, gard mami an vakans laba. Li vien zis pou manzé, boir. Koman ? Li vien zis manzé, boir. Li vien zis manzé, boir ? Sé sa. Ah bon ? Hein. Ou lé sir ? Ba oui. Mami, kosa li fé konm kuizine ? Ah, li fé tout. Li fé tout ? Mami i fé bon manzé ? Oui. Oui ? Li fé mine frit. Ah. Kosa ou vé ? Li vé dolo ? Li vé dolo. Marc, la, kosa ou fé, nétoy ali ? Ah, bin, fo, ah, koman, manzé, fo nétoyé. Ah. Bin, nétoyé, mèt prop. Sé pa prop. Déza, li na son non, lé pa zoli, koshon, sanglié, sa pa tro zoli, sa. Ah. Bin, mèt ali in ti pé prop. Apré, nou mèt in ti pé sikré. É sanglié la, son lodèr lé in pé for, li, non ? Ah oui, oui, oui. In pé konm lodèr sovaz, mèm in zibié, sa. In zibié. Zibié. Ah. Bin, nou lav ali bien. Mèt in pé dolo la, sa mèt ali o fé la. Ah bin, bin, la sa i kui in ti pé, tiens, in pé bann gra la, in pé dedan. Ah, ah. Konmsa, kan mèt sou lé dan. Ouais. I pas sa konm in sorbé dan la boush. Lé bon alor. Ouais, korèk. Eh bin, sa sé pork osi sa. Mé si nou na demoun midi, i vien, lé in pé mizilman, i manz pa pork la, koman i fé la ? Eh bin, nou dé la tourn, domin la tourn, va ni. Ah bon ? Bin, alé, azot, apré domin, va tourn. Nou va fé in ot spésial pou zot. Nou va fé in pork halal. In pork halal ? Ouais. Ok, na pork halal osi alor ? Na pork halal. Na in ti mark i fé pork halal, hein ? Pork halal, sé le salé, i sort an Moyen-Orient, ba. Lé bon alor. Ok alor. Bon, bin, mi sava, moin, mi sava oir in kou banna. Alé, oir azot in kou, di azot, mèt azot touzour si le bor la boush, sa va apré la. David, ou koné pork halal, ou ? Pork halal ? Hein. Non, mi koné pa. I égzis sa ? Pork halal, non. Parske ti mark i fé sa. Parske la, mi di, konm na rienk pork midi la, hein, é si nou na dé mizilman midi, koman sa fé ? Pork halal, mi koné pa. Hein. Lé bon, bin, mi koné, anou, nou apèl sa koshon maron, nou. Koshon maron ? Koshon maron. Hein, lé bon alor. Ok, bin, talèr, shant in morso pou nou ? Nou va éséyé. Éséyé alor, lé bon. Mèt difé ladan, mèt difé ladan. La, sa va èt isi le fé alor. Mèt difé ladan. Eh, alé, mèt difé ladan, mèt difé ladan. Alé, alé, mèt difé. Alé, mèt difé. Hein. Bin la, li mèt son marmit a koté le fé, li mèt pa dési. In kuiyèr pou toi. Lès ali, lès ali roulé la. Ah, é in torshon pou toi osi. Hein, Néla, néna fé, mi konpran pa. Koman sa se fé ke Ti Mark i koz morisien, li ? La, kan néna morisien, li koz morisien. Ouais. Hein ? Imazine ke lavé dé zorèy té la, koman té koz ? Moi, je tue, moi. Ou tu comprends ? Voilà, le sanglié fine mor. Tu comprends, le sanglier est sorti de là, tout ça. Ouais. Mais là, on est en famille Réunion Maurice, on va mélanger la culture. D'accord. Voilà, kiltir manzé, kiltir la mizik, tout. É bon, ouais, alor. Mari korèk la. Mari korèk ? Mari korèk la. Ah. Ok. Pa kan la tèt, ta di, alim difé, alim difé, mon dada, oh, alim difé. Fine alimé, hein ? Eh, difé fine alimé, hein ? Hein ? Eh, sa, moin alim difé la, hein ? Té, bin, ou lé danzéré pou alim difé, ou ? Non, i paré malbar, gingn alim difé. Hein ? Malbar, gingn alim difé. Papa, ou mèm la mèt difé dan, ah, mi alim difé, karos la, koman i apèl laba la ? Bann sa la, ou koné, ou di, ah, mi koné, bann la, di le non, brilé, ousa ou lété la ? Ah, ou koné la ? Ouais. Bon, apèl la loi tout de suite. Ouais. Moin, mi alim difé, rienk fé kui manzé. Alim difé dan la tèt, té, tiens, difé. Apré, si ou fé kui tang la-o, dan la foré la-o. Alé, bon. Ouais, lé bon, la. Kan ou lé pré, ou di amoin, lé bon. Lé bon, alor. Eh, sa fé kui, plis in pé zépis, touzour, lé bon. Plis in pé zépis. Hein, mésyé Ti Mark. Oui. Hein, atèr la, ou la amenn in afèr la, la, hein, banna la di konmsa, sé ravinsara. Oui, ravinsara, sé sa. Ravinsara, sé sa. Ouais, son gou méyèr. Son gou méyèr. Ouais. Hein, é sirtou pou salmi, banna i di salmi, ni sivé. Salmi, sivé. Hein, lé bon, alor. Sé parèy mèm, sé ga, maloya, salmi, sivé. Dakor, alor. É ravinsara, la fèy lé pli pti. Hein ? Kat épis, sa va èt pli gran. Alé, gèt ali. Mi gèt ali, moin, la. Hein. Hein. Li donn in bon gou dedan. Ouais, ouais. Ou koné kèl fèy, kosa i fé pans amoin ? Hein. Hein, kan ou voi o bor de la mèr, néna bann pié d'boi i pous dan lo, la. Ouais. Hein ? Ouais. La fèy lé parèy. Hein, koman i apèl sa ? Mi rapèl pi, moin. Takmaka. Ouais, takmaka, voilà. Ah, takmaka. Ou pa lo patrimoine lé la. Hein. Ben. Ah bon, é la, kosa sa fé la ? Sivé sanglié. Non, mé la, la, kosa sa fé la ? La, sa mèt in pé de sèl dan le pilon pou sa pilé. Ben, apré, avèk in pé lay dedan. Lay. La, sa mèt in ti pé de sèl, ou la ? Non, néna la viann. Ah bon, néna la viann, alor. De sèl, lay, zirof, zirof. Isi, zirof, i apèl, i vien, li, alor. Ouais. Lé bon, apèl le zirof, i vien. Voilà, le clou de girofle. Le clou de girofle, bon. Ma apèl touzour in pé, lé bon. Pil in ti pé, alor. Léa, ou lé touzour avèk out zoignon ? Avèk mon zoignon, oui. Hein, ou na poin in bout tan konmsa ? Koman ? Ou na poin in bon bout tan ? Non, in ti instan, pétèt in ti 10 minit, la, 10 minit. Apré, bin. Ah bon, alor. Atann, mé moin, mont aou in afèr, Léa. Hein, oui. Kosa sa mont ? Non, mé sa i mont. Li gingn mix ali ? Ou la, ou mix tout avèk, ou mèt le tin tout avèk, konmsa, hein. Oui, pou le gou, sa. Eh, ouais, mé sa, li mèt le tin, li mèt tout dedan, li, hein. Pou le gou, sa. Kèl zafèr i ral isi, la ? Bin. Ah, alé, sa. Gingn ralé, ou ? Gingn ralé, ou ? Ralé, ralé, ralé. Koman sa, ou ? Alé, ralé, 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 ralé. Alé, alé. In zour, nou la trouvé. Koman, ti Marc, mi koné ou na la fors, mé kas pa la parèy, souffle dousman. Ouais. Pa bezoin énèrvé, hein, kalm. Bon, ral sa kèt laba, toi. Ou pé mèt in pé d'sèl tout dedan, si ou vé. Mèt dedan osi ? Oui, ou pé mèt tout zépis dedan. Ah bin, ékout pa sa, mèrd, li. Ah bin, atann. Agard kosa i mèt dedan, kantité afèr i mèt dedan. Té, atann, le tin, tout la, bin, ti Marc, ou kas la parèy, la, ti Marc, bin, gard sa, té. Sa, bin, domann aou, ti mèt, OK, bin, le tin, ou plim ali in pé avan, ti Marc. Ah, mi antann, hein, li mèt in baton, tout avèk. Té, bin, atann, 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 eh, vo mié ou pil ali. Hein, atann, atann, atann. Non, fo pa. Lès la parèy, ma fé riyèt avèk. Sa kas son ti la parèy. Non, alé, atann, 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 atann. Non, mé fo mèt sa avan. La, ou la... Ah, sé bon. Bin oui, ou té, ti Marc la fé ninport koi, vréman. Ah, li fé ninport koi. Ali, la plas di ti moulin la, li mix tout la, li, tout dedan. Eh, mé in ti asièt, mèt dedan, non ? Ti Marc, la vi, sé bon, hein ? Oui, oui, oui. Donk, ou la pil in pé isi. Ouais. É isi, nou la mix in ti pé isi. Mix in pé, bin, bin. Hein ? Pa tro, pa tro. Mixé, DJ, mixé, DJ. Mixé, mixé. Mixé, DJ. Tonton, bon, le tonton de David Olivier. Koman t'apèl ? Georges. Georges. Georges, Monsieur Georges. Saint-Georges. À Maurice, laba, ou kuizine osi, ou ? Non. Li kontan manzé, li. Non, nou, voilà, nou kontan manzé, nou kuizine pa. Ou kontan manzé, ou pa kuiziné ? Non. Ah la la. Pa tro bon kuizinié, sé pa pou nou, sa. C'est pas pour vous ? Non. Mais c'est pour qui alors ? C'est pour les femmes. La cuisine, c'est pour les femmes ? Oui. Lia, ou konfirm ou pa, la cuisine, c'est pour les femmes ? Non, les deux. Gard ti Marc. Ti Marc, li fé ki li. Ah ben, eh, la cuisine, c'est pas seulement pour les femmes, hein ? Non, mi kuizine. Non, mi kuizine osi, sé vré. Kosa ou fé de bon ? Kosa ou kuizine de bon à Maurice ? Biryani ? Ah, Maurice, non, à La Réunion, oui. À La Réunion, oui ? Oui, à Maurice, non. Non. Et puis, ou abit pi Maurice, ou abit à La Réunion. Ah ben oui, ça fait longtemps. Non, Maurice, li lé sélibatèr. Ah ben oui. Li fé ke manzé li mèm. Ça fait combien de temps ou lé à La Réunion, là ? En ce moment, ça fait 30 ans quand même. 30 ans, ou lé à La Réunion ? Ah oui. D'accord, bon, ben, ah, ça fait 35 ans même. 35 ans ? Ah oui. Ah, ben, nou pé dir ke ou lé in Rényoné maintenant, hein. Ah, ou pé dir, hein. Ah, nou pé dir, lé konmsa maintenant. Après 30 ans, ben, après 35 ans. 35 ans, ben, ça va. Ah oui, depuis 80, quoi. Ou konpran bien nout kréol ? Si ou parl amoin, ou parl rényoné, si ou parl morisien, ou parl morisien. Ah bon ? Si mi koz kréol èk ou, ou konpran moin ? Ah, ben oui, kèl kréol ou vé parlé ? Ah, ben, kréol, moin, ben non, moin, mi koz kréol antiyé. Mé dé kréol nou koz. Ouais. Kisa ou vé kozé ? Nou di pèrsé médsin. Antiyé. Nou di pèrsé médsin. Pèrsé médsin ? Hein. Koman sa i lé, la ? Animé difé. Ouais. Ah, sa la. Eh, nou lès sa, non ? Nou lès sa, non ? Alé. Hein, nou lès dedan, sa. Pa bezoin k'ou donn ti... Anlèv, mèt de plas, ou vé, mèt dan in ti pla. Moin amenn in ti biyo, voilà. Ou amenn in ti biyo ? Ouais. Ah. Sa bann tomat la, moin tay ali vit, moin. Kèl tomat ou vé la, sa ? Ou koup pa tomat, ou tay tomat ? Ouais, moin tay tomat. Ou tay lo tomat, alor ? Voilà. Dakor. Bon, lé bann zoignon, éplis, éplis pa lé bann zoignon, sé déza bon ? Ouais, fini. É tout sé bon, alor ? Ah, nou korèk, la. Tout korèk, la. Ah, nou korèk. Ouais, ben, sé bon, alor. Nou lézot, trankil, alor. Kas in poz bann zafèr. Sa i lé. Kèl mon ti biyo ? Konbien tomat apépré ou mèt dan lo sivé, la ? Apépré, la, pou la viann, nou mèt laba, dizon, apépré, in ti pé bien, in liv in pé for. Hein, ben, ben. In liv in pé for. Konm di Morisien, 3 liv. 3 liv ? 3 liv. Hein. Tomat lé zoli, hein ? Ouais, bien rouz, hein ? Ah oui, sé zoli tomat. Ben. Ou fé in ti rougay tomat, é sa tini pom d'amour. Tu aimes le cheval ? Oui. C'est bon ? C'est joli ? T'as pas vu ça ? T'as vu ce qu'il est en train de faire ? Il est en train de jouer. Sa travèrs dolo la. La, la ou lé bonèr la, ou fé zoignon vèr tout de suite ? Non, mi prépar, moin, konmsa, kan fini, fini, ouais. Kan fini, fini. Ouais. Ah. Apré, la, mi sa mèt poi dan lo fé, poi. Sa mèt poi dan lo fé ? Ouais. Parske la, ou fé in sivé avèk poi tout alor. Non, ben, poi, ben. Poi, kari poi ? Kari poi, gro poi. Kari poi. Hein, ah, ou mèt safran kari poi, ou ? Oui. Ou mèt safran kari poi ? Oui, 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 oui. Hein. Pa bon, an plis. Mé in pé d'moun i di konmsa, i fé lasasin kan i mèt safran kari poi. Non, dan boi d'mouroum, sa. Sa, boi d'mouroum solman, sa, alor. Ouais, ouais. Lé bon, alor. Parske, eh, mé la, mi néna in ti problèm, moin, la, ou koné. Dis-moi, dis-moi. Mi èm bien l'île de la Réunion, mé à chaque fois kan mi film aou, la, kaskèt i tonm dovan figir, mi oi aou zamé. Non, mé tourn ali. Ala li la. Sé konm bann rasta, tourn ali. Ala li la. Ala li la dan mon baba. Ala li la. Mon kontan son koko. Fé konm rasta. Rasta, non. Non. Rasta. Ah, voilà, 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 voilà. Rasta, oui. Rapèr, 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 rapèr. Oh, mon rapèr pa bon, la violans, hein. Hein, di amoin. Oui, di amoin. Mésyé... Ah, ou komans èk mésyé la ? Bon, Ti Marc, di amoin, Ti Marc. Oui, di amoin. Nou lé la, shak foi néna in problèm. Oui. Hein ? Non, non, pa de problèm, sa. Néna in problèm ant la tèt é la ké de zoignon. Ouais. Li koné pa. Sa, la ké zoignon. Vèr, hein ? I di koi, la ké zoignon oubien la tèt zoignon ? La ké zoignon. Sa, sé la ké zoignon. Voilà. É la tèt zoignon, sé sak néna desou. Ala li la. La tèt, sé sa. Voilà. É la ké, sé lo truk vèr. Voilà, sa sé pou garnitir, sa. Hein. Ah, dakor, alor. Garnitir, donn in ti pé lo gou osi, ouais. Ah bon ? Ouais. Hein. Néna sa, ou néna sa dan zardin, ou, mi sort ramas sa laba. Ah oui, néna sa. Talèr, nou rod ankor in ti pé, bon. Lé bon, alé rod in ti pé talèr, hein. Zoignon vèr, pèrsi, koriann, tousa la, bin, fé in bon ti sos sitron. Lé bon. Nou mélanz èk sa. Lé bon, alor. Parske nou, La Rényon, nou in pèp mélanzé, nou. Hein. La Rényon lé antrin shanzé. Lo monn la fine modifié. Di amoin poukoué. Ti èm shanté, toi, hein ? Ah, moin non, moin. Moin, mi èm la mizik, moin. Li koné, li koné, li koné. Eh, sa poz in késtion, Di amoin. Sa poz in késtion, hein. Di amoin. Lé la. Koi ? Koman i apèl ? Koman i apèl ? Eh, la, parske la, Ti Marc, té fé sanglié, hein. É lo madam lo sanglié, ou koné koman i apèl ? Koman i apèl ? Mé di amoin. Alé, di amoin, parske mi koné. Di amoin. Mi koné. Di ali. Ti Marc. Madam sanglié ? Madam sanglié la, koman i apèl ? Sanglièr. Ah, sanglièr. Ali koné, li, bon, li fine alé si internet, li fine ransègn ali tout lé. Ti Toutou. Hein, lo madam sanglié i apèl Lalé. Lalé. L A, pli loin, L A I E. Sé vré, sé vré, sé vré. J'avais oublié, mé sé vré. Sé vré. É lo garson, lo ti marmay, oubien lo ti fi, koman i apèl ? Mokasin. Makasin, makasin, mokasin. Mokasin, i mèt dan pié. Non, kas lé kui, kas lé kui, kas lé kui. Kas lé kui, la. Sa, li vid in ti kou dolo laba. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Hein. Bin, la, li fine bien pran son koulèr, lé blan, la. Non, bin, non, sa bann zafèr, lé pir, la. Hein. Sa, sé taï, la. Tout sa, lé pir, fine alé, alor. Fine alé. La pa in ot, s'il te plaît, merci beaucoup. Oi, bann zafèr konmsa, gèt la, gèt la, la. Oi. Hein. Voilà. Sa, dolo lé pa bon, sa. Non, sa bann inpirté. La, ou la bien fé bouyi ali, ou la, néna in bout tan li bouyi, la, hein. Ah oui, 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 la, lé pré pou fé lo sistèm. Hein. Ou va voir koman va tourné. Lé bon, alor. Hein, Dini, la, laba, oubli pa mèt de ri o fé, parske néna souvan isi, oubli mèt de ri o fé isi, hein. Ah, bin, nou, nou manz rienk la viann. Bin. Non, mi oubli pa, mi oubli pa. Oubli pa. Non. Lé bon, alor. Zèt ladan. Eh, zèt ladan mèm. Hein ? Zèt ladan mèm. Alé. L'inpirté, hein ? Inpirté, sa. Néna bonpé de gra ladan. Voilà. Nou pa bezoin gingn kolèstérol, nou, hein ? Hein. Hein, hein. Nou, nou kolèstérol pa, nou. Ah bon ? Ouais. Parske sa, apré, kan ou vièyi, la, sé la ou san ali. Kan ou lé jenn, ou san pa sa la, ou. Ah. Kan ou vièyi, komans alé dan laz, bann 40, 46, 50, 60. Ouais. Bin la, lo bann zafèr i komans monté. É la, défoi, ou tonm paralizé, néna zafèr i apèl lé gout, lé gout, koné sa ? Ah, mé si sa, ou koné pa lo gout, la gout, kosa i lé la, hein, la, pa bonpé d'moun i koné. Mé sa, son lènmi, sa, solman pou zété. Ah, bin la, li vé fé midi, manz pa sa, moin. Ah, ou manz ali, ou la ? Ah. Ouais, moin, son lènmi, fine alé. Si aswar mi dor pa, mi gingn la gout, koman ou fé ? Mi va anvoy doktèr. Bin la, ou manz, ouais. Mi va anvoy doktèr Ti Marc pou ou. Mé bon, alor. Eh, bin la, ou la fine fé la riyèt, alor ? Bin, non, pou gouté se matin, sa, alor ? Bin, fé in ti apéritif, mèt avèk de pin, konmsa, fé. Eh, Lia la rozoinn anou. Oui, la, sa èd èl koup in pé de pin. Eh, in ti késtion poz aou. Oui. Talèr ma poz la, hein, koman lo madam lo sanglié i apèl ? Li la di amoin, Lalé. Lalé. Pa Lia, hein, Lalé. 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 É lo mésyé, lo ti marmay i apèl lo Markassin. Ah, dakor. Mé ti koné pa. Ti koné pa ? Ti koné pa. Eh, é lo mésyé, koman i apèl ? Lo sanglié, ou vien dir, non ? Non. Ah. Alor, kontrèrman a tout domoun la, hein, a tout bann zanimo la, hein, lo mésyé di sanglié, li na plizièr non. Ah bon ? Oui. Koshon sovaz, mi koné sa, mé apré, mi koné pa lo non spésifik. Eh, kan li vien nèt, ziska 2 zan la, hein, li apèl in rago. Ah bon ? Pa in zigo, hein ? Oui, koi, oui, ki pé fèr in zigo osi avèk li. Li apèl in rago. Ah, dakor. Kan li na 2 an é 3 an, li apèl in tèrsiyo. Konm demoun i zoué kine la, in ? Lia, rasir aou, li koné tout sa, lé normal, in. Gran matin, li la fine alé dési le nèt, li la fine rod tout. Eh, ou pran pou in malbar kouyon, koi. Non, pa kouyon, trè, non, pa kouyon, pa kouyon, trè malin. In, é kan li na 3 an, 4 an, koman i apèl ali ? Bin, di anou. In katriyo. In katriyo. Alor, mintnan, ou koné. Kan li na ant 4 an é 5 an, li apèl koman ? Koman i apèl ? In sinkriyo. Non. Tout manièr, li la pa le tan gingn 5 an, li fine manz ali. Alors, dès l'âge de 5 ans, le sanglier, c'est un solitaire. Donc, on l'appelle le solitaire. Ah, le solitaire. Parske la, li fini adilt. Voilà. Et un sanglier peut vivre jusqu'à 25 ans. Donc, de 5 ans à 25 ans, i apèl ali le solitaire. Mé la, ah bon ? Voilà, la, voilà. Sété an mèm tan ke moin, li té fine mor la. Alor, li té fine ariv dan la marmit. Voilà, li té fine ariv dan la marmit. Mé an zénéral, le sanglié i ariv pa 25 an, in. Mé non, mé li pé viv ziska 25 an. Ouais, mé isi, La Rényon, i lès ali 2, 3 an, apré, kwit dan la marmit. Kan fine gingn in bon pé la grès, la, 25 an, kroi pa. Ah. La, ou fine zèt dolo la. Fine zèt, alé, lès ali sort. Ouais. La ou sa rousi ali ? Mé pa tout suit, mé pa tout suit. Lès dolo la sort baré avan. Ah, donk in ti pé dolo dedan. Bin, lès ali baré. Lès ali alé. Donn ali, donn ali. Lé bon. Rod sa. Nou korèk. La, la fine rousi, ou la mèt zoignon dedan. Voilà. In ? Apré, nou mèt sa la. É la, kan ou fine mèt zoignon dedan, kosa ou mèt ? Sa, sé bann zépis la, donn lay. Lay. Donn le tin. Ravinsara. Donn le sèl. Na ravinsara osi la. Ravinsara. Eh, ou, le ravinsara la, ou ash ali par ti morso la. Non, mé mèt in ti pé dedan pou li mélanzé. Pou mélanzé. Ouais. Eh, lavé zirof osi dedan ? Zirof, zirof. Hein. Klou zirof. Avèk kanèl osi ? Non, pa kanèl. Hein. Lot la. Miskad. Miskad, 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 hein. É donk la, ou mélanz tout avèk, konmsa. Ouais. Koman i apèl sa, mélanzaz ? Mélanzaz. Bin, solman nou fé kui rienk a koté. Hein. Solman nou fé kui rienk a koté. Alor, li kui a droit, li kui a gosh ? Bèz a gosh. Bèz a gosh ? Ouais. Sa doi èt in pé kominis, sa, non ? Sosialis. Sosialis, sa, non ? Hein ? Sosialis, nou fé sosialis. Hein ? Mé rien, li va kui. Lé pa grav. Non. Talèr la mèt ali in pé a droit. Sa, i fo kui. Hein ? Donn amoin tomat. Donn amoin tomat. Sa, par kont, sivé la, mèt pa bonpé tomat, hein. Mèt pa bonpé tomat dan sivé. Non. Ouais. Zis pou lé zafèr. Atann afèr. Touf ali in kou. Touf ali in kou. La. Ouais. La, sa i transpir in pé, tout bann zépis. Lé bon. Hein, bann demoun i rogard anou dan loséan Indien, Maurice, Madagascar, Mayotte laba, hein. Toufé, zot i koné pa kosa i vé dir sa. Toufé, pou zot i koné pa. Toufé, i vé dir mèt fèrm ali, konmsa li transpir avèk son zafèr. Tout lodèr i rès andan mèm. Voilà, ou la fèrm ali koi, ou la ? Fèrm ali avèk son kouvèrtir marmit. Non, mé demoun dan le sid i apèl pa sa kouvèrtir marmit, hein. Koman i apèl sa, zot ? In boushon. Alé, trap boushon, moin la, mèt si marmit la. Apèl boushon sa ? Bin oui, demann Jean-Claude Gigan, wa. Ah ouais ? Bin oui, Jean-Claude Gigan, ou koné Jean-Claude Gigan ? Ah non, non. Marmay i shant Kabaré o Taxi B. Ah non. Bin, ah, doi, doi, doi. Pétèt doi, ma fine tann. Kanal Austral osi, non, ma fine tann son shanson, mé mi koné pa li. Ah bon, lé bon. Proshèn foi, prézant aou Jean-Claude Gigan, gran kamarad amoin, bon marmay. Pa de sousi, bin, big up ali alor. Big up ali alor. La dèrnièr foi, li fé lapin. Ah, si, lapin, tout lé la. Ah, sivé lapin. Apré, a in moman doné, li la di konmsa, eh, trap boushon la, mèt si marmit la. Sivé lapin, la, sort lapin, sort ladan, mèm sa. Hein, lapin, li mèm amené. Ah, li mèm amené. Bin, nou sé pa lapin, moin. Bon, nou artrouv anou talèr pou manzé. Alé, bon. Alé, super. Koman i fé le pous la, voilà ? Konmsa. Lé bon, alor. Talèr, alor. Top. Eh, pa pou manzé, ou na ankor zafèr mèt andan la. Oui, donk, afol pa, ankor de vin. Oui. Donk, in pé de pa, non ? Shakinn son trin. Shakinn son afèr. Dousman, dousman. I fo atann son tan. Voilà. Si ou fé kui vitman, apré ou manz mal, la pa bon. Vo mié pran le tan, apré, bon. Lé bon, alor. Hein ? Dakor. Korèk ? Lé bon. Mari korèk. Gard de fé koman lé an form la, tout la. Lès ali koulé, lès ali koulé. In ti pé de fé, koté fini, moin konmsa la. Néna osi le poi dirèk, koi. Ouais. Hein ? Le poi la fine kui déza, hein. Oui, le poi la pa tro pèrd de tan, la fé bouyi ali, la fé bien kui ali avan. Bin, apré, la ou sa osi solman, hein, le poi, hein. Non, sé, mi mèt in ti pé safran, vréman, dedan. Pa bonpé, mé zis in ti pé mèm. Ouais. Pa bonpé. Ou va voir apré koman le gou lé danzéré. Lé bon, alor, ok. Eh, ravinsara osi, mèt in pé. Safran, ravinsara, tout. Ouais. Oui. Ah bon ? Mé sa, sé plis kréol, sa. La, kosa ou fé èk sa, ou la ? Sa, sé le bot garni. Le bouké garni ? Sa, sé le ti lodèr danzéré. É kosa néna dan le bouké garni, la ? Ravinsara avèk le tin. Le tin vèr. Ravinsara, le tin ? Le tin vèr. Hein. É la, ou larg dedan konmsa ? Dirèk. Hein. Bin, la, sé transpiré dési. Hein. É la, ou va mèt son boushon ? Oui, mèt son boushon. Eh, nou parèy demoun de sid, nou, hein ? Ouais, mé boushon marmit, tout parèy. Ah bon ? Ouais. Mèm kan ti boi, non ? Mèm kan ti boi pou gingn in pé de fé par isi apré. Bin, lé bon. Hein ? Pran pa tro gro boi. La, lé bon. Ah, lé bon. Hein ? Oui. Gard la, ouais, bann fèy la fine shanj la koulèr. Hein ? La, la, ou tourn, li mélanz rien. Fo tout, dosou, pou komans koté. Dosou, ouais, la, dosou, hein. La, dosou. Ouais, la. Ouais. La, li komans gingn son sistèm, la. Son sistèm, fé rann mon la vi an grèn. Koman sa, ou ? Son sistèm fé rann mon la vi an grèn. Ah bon ? Tomat, la, mintnan, ou mèt tomat. La, mintnan, ou mèt tomat, la. Eh, ouais, komans ni rouz, hein. Ouais. Donk, dofé la, i voi pa li tro, mé i donn pa gèr, ah, dofé, i zoué son rol, li. Parèy, hein, tomat, la, fé konmsa. Hein, fé in ti trou. Fo in volkan dan le sistèm. Moin, konm mi di aou, tomat la, mèt pa bonpé dan difé. Hein. Mèt ali ladan konmsa. Kouvèr ali. Zot i fé béton. Bin, bin, eh, ou té travay pa in pé shantié osi, ou non ? Bin, amoin la, mi di aou la. Hein. Moin, mi di konmsa, ti mark isi, ti mark isi, ti mark laba. Mé ti mark, si ou donn ali lo plin, zot i kas. Ah bon ? Oui. Hein. Bin, ma travay shèf shantié, moin. Oui, ma travay shèf shantié, avèk zané, ou koné zané. Ou koné zané. É CMI, promié métié, sé masonri. Ah bon, sé pou sa ou fé in trou a shak foi ou mèt tomat dedan la, alor ? Parske mon papa lé mason mèm, li. Ouais. Konpran ? Apré, gran fami de masonri, sa. Ouais, apré la mizik, sé in ot afèr, ouais, sé in loizir, sé in détant, sé in moman de vad in pé léspri, ou konpran la. Ouais, ouais. Sé pou sa mi èm ali, moin, sa, la mizik la, mi èm ali. Mé masonri osi mi èm. Mé karosié osi mi èm. Poz karo tout, alor ? Oui, poz karo tout. Ah bon ? Léléktrisité, non solman. Ah. Plonbié tout. Hein. Oui, tann tiyo, tann moin an pann. Alo, plonbié, mi ariv. Hein, éléktrisité, poukoi pa ? Parske ay, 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 moin fine gingn 15 zour dan koma avèk sa. Ah bon ? 15 zour dan koma ? 15 zour, ouais. Avèk léléktrisité ? Ouais, bin la, dan koma, ou tourn. Sa va tout bin, non ? Non, mé té ann dosou sarpant. Hein. Sab dan fon. Hein. Bin, la rès 15 zour dan koma. Ah. Bin, aksidan travay sa, papa sa, té papa. Ah. Bin, zistoman, moin, mon ti kouzin, la, moin, mi devé ni, mé li gingn pa ni, in ti lanpèshman. Ali mèm la sov amoin la vi. Ah bon ? Bin. Ah. La débransh lo kouran, bin, trankil, koi. Mé lé vré, hein, lé vré, sa. Mé pa sa dan la, sou moin. Mé pa sa. Mé pa sa, parske sou moin, sé in afèr lé vré, sa. Hein. In ti linstan, la, tomat la fine kui ? Oui, sa i fé kui. Oté, ma zis lo tan alé laba, rotourné, tomat la fine kui. Sa nou fé boi sa, dosou la. Wa pa li anlèr, anlèr, wa pa li, mé dosou la. Dosou fine bien, sa fé fine bien. Lé zoli vréman. Eh, kosa ou fé èk boutèy de vin la ? Atann, moin amenn de vin pou vid dedan. Dousman, dousman, mamzèl. Dousman, mamzèl, mamzèl. Eh, lé gra, hein ? Afol pa. Ah. Afol pa. Si ou manz pa lo gra, nana lo mèg, sé non ? Bin oui, mé na plis lo gra ke lo mèg. Bin sé sa, sanglié. Sé sa, sanglié ? Sanglié Manon. Ala pou toi. La ou noy ali ou la ? Non, non, an fonksion du bouyonaz. La ou soul ali ou la, non ? Bin, on pé donn ali, hein, pandan tout son égzistans, li la pa u lo droi de boir in gout lalkol. An fin de kont, fo li kui dan lo vin mèm. Hein ? Fo li kui dan lo vin mèm. Fo li kui dan lo vin. Ah oui. Hein. Solman, fo pa zamé li rès an ébulision. Ah bon ? Bin, fo toultan li, konmsa, gèt ali. Oué, la. Oué, oué. Fo toultan li... Fo pa li na dé gros bil. I fo li na dé bil, zistoman. Mé pa dé gros. Pa dé gros, dé ti bil dan la bégnoir. Voilà, alor. Mintnan ankor, mintnan ankor. Mintnan ankor lo vin. Dézièm boutèy de vin. Ok, sanglié la, sra sou. Ah oui, sra sou. Nou la vien boufé 4 lit, nou. 4 lit de vin, din. Non, mé la, na tro. La, konbien kilo sanglié apépré ou la fé kui la ? La, na moin 6 kilo, la. Ladan, na 6 kilo ? 5, 6 kilo apépré. Ah bon ? Bin, laba, non, koi, mé nou la pa fé kui, nou la mèt sa pou la proshèn foi. In not demoun, kan i vien, lé bon. Ah, 4 kilo lo gra, 2 kilo lo mèg. Parske ah, moin, mi manz pa li, moin, parske si moin manz sa, mon gout sa lévé. Non. Ah, sé... Eh, la di atoi, manz gra. Manz, toi. Pa kas aou la tèt, fé amoin konfians. Hein. Ouais. Dovin fine tié tout la, sa lalkol la, di, é, boir, sé bon. Boir bokou, sé pa bon. Fo boir avèk modérasion. Boir in ti pé, ti mikrob, bin, ti mikrob la. Hein. La pi lo gout, la pi dégout, la pi gout, la pi gout pi rien. Ou fé in troizièm boutèy ? Non, la lé bon, la lé bon. Asé. La, sa i... La lé bon la. An fin de kont la, mi ésplik aou. Hein. I fo touzour la viann lé plonzé dan lo vin pou kui. Ah bon ? Bin, apré ou lès ali ti fé. Non, normalman, nou lès ali kui pandan troi kar d'èr konmsa, ti fé. Troi kar d'èr konmsa. Troi kar d'èr. Lé bon. Kan la, lé midi moin lo kar. Midi moin lo kar. Donk, midi é dmi nou manz. Ouais, mé par kont, sa konmsa, nou fé in ti tour dan lo zardin la, ma rann in ti bot pou mèt dedan. Alé, bon, alé, bon, alé, alon. Alon, alon, alon. Parske mi koné out zardin lé danzéré, sa. Ah, danzéré mèm, hein ? Ah ouais. Zardin la kour. Sa fé in ti tour dan zardin la kour. Si ma fé in ti tour dan zardin. Ah oui, ah oui, ah oui. Sé la ke sé bon. Lé bon, alor. Bonjour, monsieur le chien. Akoz ou kour konmsa la ? Ah, fo pas par isi. La, koté. La, lo portay lé la. Ah, portay lé la, la. Hein, ou la tronp shomin, ou la, hein ? Pa romark, ayi. I ariv aou souvan konmsa ? Non, non, non. Tronp shomin. Non, non, non. Otan ou in boug i boir pa lalkol, boir rienk dolo. Mi boir lalkol, mé dan rèv. Dan rèv solman ? Ouais. Hein ? Ok, bin, ou na zoli zoignon vèr la. Hein ? Zoignon vèr ? Ah. Bin, lé gro, in ? Ah, lé gro, non, pran in ti pé. Mé néna osi sa, lé ti dan pousé laba, lot koté. Non, non, li pé rasé oubien koman ? Ah, rasé. Rasé. Sa, moin fé in ti bouké garni pou parfim lé zafèr, voilà. Parfimé ? Ankor, lé zoli, lé zoli, lé zoli. Ah. Rogard sa, frèr, moin, lé zoli, lé zoli. Ah, ou mèm plant sa, koi ? Ah, in, Daniel plant sa. Daniel lé for. In, ou pran amoin pou in planté zoignon ? Non, mé défoi, ou koné, shakinn na son ti zafèr kashé. Shakinn son afèr. Bin. Daniel i plant sa bien, li. Na zinzanm tout, mi oi. Ah, zinzanm, gard la kantité. Ankor lé fléri, zoli, zinzanm lé an flèr, la. Moin la zamé vi flèr zinzanm, mont atann in kou, moin, vien oir. In ? Oté, eh, laba, in pé moun la anvoy amoin trik si Facebook, la di amoin konmsa, zot la zamé vi in flèr zinzanm. Bin, mont azot. In, ou la vi flèr zinzanm, la kantité néna la ? Banna i vann sa dan marshé Souvrin, non ? Non, i vann pa flèr zinzanm. Lé zoli, lé zoli, lé zoli, in ? Zoli, in ? Zoli. Sé bon. Pèrsi. In, Daniel, mon boug i travay pou moin isi la. Boug la na la min, tout zafèr sa, i pous, i plant, i pous. Li na la min vèr, li. Li na la min vèr, li. Sa i lé marsien ? Ah, mi koné pa, pétèt. In. Mars, la lune, mi koné pa. Ah, nou, i èm kas kui, nou. In. Moin, nou na piman blanshi laba. Tout piman, tout koulèr. Mé lé gayar konmsa. Ouais. Eh, lé tout pié, bann ti zardin la kour konmsa, konm la, in. Ah, bin oui. In ? Mé anou isi, tout lé bio. Nou, nou éséy, dan la mezir di posib, de planté in pé, manz bio. In, avèk bann sheval a koté, i fé fimié, i alimant le bann morso pti la kour, omoin konmsa, tout lé bio, la. Épi, nou la pa bezoin kour partou pou rod isi, la, dakor, la mèm. Imazine, ou vien ti week-end, la, trankil, parske le koin lé zoli, in, lé zoli, in. Nou, ti pié fouyapin laba, ti pié létshi, zavoka, i pé èt koupab, sa, bann zavoka la. In ? Zavoka, i pé èt koupab, sa. I pé èt koupab ? Non, i pé èt pa koupab. Non, non, non. Bin, lé bien, lé bien, parske li protèz. Apré, li lé pa an rob noir, li. Li an rob noir, kan i fini tonm atèr, i fini pouri. Bon, sa gard in kou marmit laba. Lé bon, lé bon, lé bon. Eh, gard la. Sa sé, ou koné sa, ou ? Bin oui. In. Kat épis. Sa sé kat épis. Ou la vi son fèy, koman lé gro ? La pli gro, pli gro. La lé pli gro, la, in. Sa talèr la, mont amoin la, in. Lé bat, sa tou la mené, la. Sa fèy siro, sa, non ? Sa sé fèy, mi koné pa. Sa sé, i fé pou lav lo pié avèk sa. Oui, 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 siro, siro. Siro ? Ah bon ? In. Bin, an kas sa. Té bon, in, zoli ti pié kat épis, té la. Ah, ébin, bonpé demoun i plant sa. In. Sa, i plant, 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 pa kisa i plant sa, sa, la, si li akord pa avèk ou plant, i pous pa, li. Ah bon ? Ah, zamé. I marsh konmsa osi, sa, donk ? Néna in ta demoun i vien éséy plant kat épis, i pous pa. Ah. Ah, ou pik in boi, non. Ah, moin, ou koné kosa ma éséy planté, la zamé pousé ? Sé in pié masalé, in pié kaloupilé ? Kaloupilé. Arèt. Oui, mi plant, mi plant, i pous pa. Mi va amenn pou. É pourtan, moin, in vré malbar, in. Gard amoin, néna lé gran fanièr. Ouais, ouais. Par kont, ma plant, in, mintnan, la, in kaloupilé, la, in. Ah, mé la, ouais, a mon avi, li, sa va in ti pé, ya. La, li pous in ti pé, ya. La, li lé parti, ya. Ah, li lé parti. La, li lé parti. Ouais. Alon, rogard dé ti pèrsi laba, non ? Pèrsi. Dé ti pèrsi. É sa, sé piman osi, sa ? In ? Ah, sa, sé pèrsi pou mèt dan nout, bin, bouké garni. Ah, bin oui, voilà. In ti bouké. Konm mi di, nou na tout zafèr isi. Bin, mi di, ah, oh, ankor, lé zoli, in. Ah. Bin, vol, vol pa tout dési mèm pié, la, sa zot pous in pé. Koi ? Donn azot in pé la fors. Donn la fors pou lévé. Ouais. Zordi dési la tèr, nou té i viv konm mon frèr. Gard sa koman lé zoli, marmay. Bin, mi invit azot in zour pou manzé, sé pa kèl koté zot i vni la, non ? In, bin, mé la, nou manz an fami zordi. Lé bon, la. Alé, anon roulé, mon frèr. Alé, alé, alé. Sé bèl gayar isi, ti. Improvisation générale. On est là-haut dans le bois de cheval, dans la nature, sérieux. In ti la bièr dan la min, consommer avec modération. Ti mésyé Cédric laba, zoué son ti gitar trankil, korèk. Laba, lo vié i konpoz in zafèr, sérieux. L'inspiration est arrivée. Ouais. Sa mèm sa. Koupé, koupé, koupé. Koupé la voi. Anrasiné dan la mizik. In lidé, sa k'apèl la vi bien difisil. Sèl rézon pou to na pa dékourazé. Koz ar to mam, koz ar so mam, fèr in fason nou pa divizé. Mé sa mèm lamour, limanité, nou pé rékolté. Abé mèm si nou mizèr, nou pa lé viv dan Voilà, atann, shant lot koté laba. Atann, zot la, bin, sa mi vien, sa mi vien, zot la. Ah. Parl pa, mi ariv, zot la. Azot, kan sa va manzé, ma santé. Ah. Sa, in konpozisyon avèk moin, sa. In dékonpozisyon, si lé pré, la. Ah. Moin, mi di, nou fé fransman, la, sa, avèk bann prodiktèr. Ah bon, koi ? Oh, lé apré. Ah. Ou imazine rienk lo sport, rienk lo tousèl, pa bon, la. Lé pa rien. Pa lé pou tout. Voilà. Mé konm i di, zamé sé myé sèrvi ke par soi-mèm, non ? Sa ke matant i di azot, matant i ésplik azot la. Gayar i di nou, nou la fé in zafèr avèk in prodiktèr, tèl prodiktèr, tèl prodiktèr, fé konèt aou in pé, lé bon. Ouais. Mé apré, a in moman doné la, réfléshi in kou, vo myé nou rasanblé ant nou, artis. Ouais. Hein ? Sa di azot, moin la, mintnan la. Bann lasosiasion karitativ, i di, ouais, mi sa fé sesi, mi sa fé sela. Mont amoin stati. Ah oui, sinon sa, mi vé pa. Ah bon ? Ah oui. Bin, ou té bien film sa ladan. Ah oui. Ay, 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 mèt pa sa, bann prodiktèr va tienn anou. Mé lé pa grav. Mèm bann organizatèr la, spéktak la. Toultan mèm zafèr, frèr. Mé domoun lé fatigé isi. De pli an pli, promié kou, i gingn 10 000, apré i gingn 5 000, apré i gingn 4 000, apré tout pi rien. Ah bon ? Bin, toultan sa va mèm zafèr, frèr. Bin, néna in bonpé domoun i shant, non ? Ah ouais, néna bonpé shantèr mintnan, La Rényon, hein ? Bin, bezoin shakinn shant, la, i fé in ti kou d'min. Si domoun i yèm, i adèr, lé bon, si i adèr pa, bin, pa ou lotèr, mé omoin, ou la fé lo travay. Oui, non ? Oui, bin, lé dakor èk moin ? Lé dakor èk moin. Ouais, super sa. Bin, ti mésaz bann prodiktèr la, alor. Ah, bin, lé bon. Hein ? Ti mésaz pou zot. Pran kont bann kozman la. Pa bezoin pran anou pou, konm di banna. Pran pa nou pou in mang atèr. Ou fé koman ? Ou sa va ousa ? Non, bann mizisien pou zoué. Ah, poukosa ou di pran pa zot pou in mang atèr ? Non, sa bann prodiktèr, bann organizatèr de spéktak, tousala la. Koné rienk. Pa sa bann lo mèr. Lo mèr koné rienk son fami, bin, zot sé parèy. Ah bon ? Mi donn pa zot tor, hein. Ah. Mé in zour la rou va tourné. Ah ouais. Mé kosa ou fé èk bouké la ? Sa mi mèt ladan. Parfim ali. Ou la sa dan marmit ? Ouais, parfim ali. Ah, dakor. É apré, a la fin, ou anlèv ? Apré, ou di amoin, moin pa grav. Bin, ouais, ouais, si moin pa grav. Ah. Gard déza koman lo sistèm lé la. Vien voir, vien voir. Ah, mové, hein ? Lo sistèm lé la. Donk la, i dedan konmsa. Voilà. Parfimri. Ah oui, té, i san bon kari. Ah, bin sa ti mark sa. Oté. Ah, donk konmsa, sa ti mark. Néna moun la di amoin li manz pa gra. Moin, ouais, sé li manz pa gra. Ah, koman sa, li la ? Ah, sé pa moin. Ah, li manz a lodèr, li. Bin, li ral, moin, li ral lodèr. Bin. Ah, i san bon kari, hein. Ti mark sa. Sa ti mark sa, la, ti mark andan la. Ti mark sa, bin. Ti mark andan la, i san bon, ti mark sa, ti mark sa. Sa parèy, néna parfin, parfin, hein. Mé néna zéranium, ponpéya. Ah, dakor. Sèl-la, sé ti mark. Ah, moin pou fé zéranium. Dakor. Ala li la. La, koné kosa nou fé la ankor ? Hein. Ah, in ti pé, koi ? Mé lé pa sho, i shof pa bien. Pa sho. Ouais. Sa san bon, hein. Ti Mark, kosa sa fé ou la, poi ? Ouais, sa fé in pé konm sa kari, nou. Kari poi ? Ouais. Kari gro poi ? Lo grin, koi. Lo grin, ouais. In pé lo grin, koi, pou manz avèk lo sivé. Sivé, sivé sanglié. Sanglié, vilin zafèr la. Vilin zafèr la. Ouais. Ok, bin, fé in ti poi, alor. An fin de kont, sé in gro tang, non ? Sa, sé pi sa. Bin, sanglié, oui, gro tang, li donn sovaz, sa. Ah bon ? Oui, bann sovaz, sa. Tout zafèr sovaz, lé bon. Dakor. Ah, moin, mé sovaz, moin, èske mé lé bon ? Ah, yeah. Alé, fé lo poi. La, ou mèt zoignon. Zoignon. Zoignon, moin, mi fé pa in batri, moin, non. Bin, la, mi fé, la, zoignon la pou, pou zéro cinquante ladan. Zoignon la. Zoignon pou sivé, zoignon pou poi, apré, néna. Sé in ti pé d'luil, koman, nou la pa vi, donk nou va mèt de luil. Pa fine mèt, pa fine mèt. Bin, de luil, kolèstérol, sa, mèt pa tro dan kari. Apré, kosa ou sa razout la, la ? Zépis. Alor ? Lay, poiv, de sèl. Alé, lay, poiv, de sèl. Cédric, trap in ti pé de tin pou moin, s'il te plaît. Mèrsi. Sé zanti. Ankor in ti pé. Voi koman li rousi vitman. Sa i koulèr vit fé, li. Hein ? Mari, mari, mari. Alé, ou larg in bransh de tin dedan. Ouais, léta la, sé parfim tout zafèr sa. Pou moin, pa li sou moin, hein. Ah, sa zis pou gingn lodèr. Zis pou lodèr ? Ah, ou san li la, ou san li la ? Ah oui. Bin. Ou voi lodèr, ou voi pa ? Alé, nou trap lo grin. Apèl ton momon. Hein ? Apèl ton momon. Ma la di li an vakans. Non, pa momon la. Lès momon la asi, toi. In not kalité momon, sa. Ouais, li lé anba Kobistan. Non, li vien pa, li. Li vien pa, in ti pé safran, s'il te plaît, Cédric. Ouais, Cédric la di safran, sé sa safran, sa mèm, sa mèm, sa mèm, sa mèm. Ali mèm. In ti pinsé. Dé ti pinsé. T'as mis in ti pé dolo ladan ? Ouais, mèt in ti pé dolo. Alé, alé, travay, travay, travay. Ou la pou komann zanfan demoun la, ou la ? Travay, travay. Non ? Sé le travay. La, le pov ti marmay, li pou kour partou laba dedan. Voilà, lé bien kui, lé bon. Pran tan, fé vitman, s'il te plaît. Mèrsi. La, ou razout in ti pé dolo, lé bon. Hein ? Oui, mèt in ti pé dolo, la, sa i kui. Ah, ah. Vidé. In ti pé dolo. Voilà. Lé bon. Donk la, lès le fon dan le fé. Zèt in pé dolo la, mèt in ti pé dolo isi. Bin, zèt in pé, tiens, amèn le fon la, le fon, le fon. É, zèt la, dan la natir, dan le boi. La, konmsa, ouais, la. Apré, nou mèt dé ti ravine, sa. Gingn ti lodèr. Akoz ou kour konmsa ? Non, bin, amoin, sa mon manièr. Le fon mèm pli danzéré. Ah, dakor, sé le fon la ou razout dedan. Voilà. Lé jenn, li la pa konpri. Alé la, marmit, alé la, marmit. Ah, anvoy pa. Cédric, Cédric, lès le marmit laba. Non, plézant. Ékout pa li, hein, li té lès sa la marmit, vréman. Mé pi le kouvèrtir, sa. La poin kouvèrtir, ma di aou. Ayo. Bin. Lès li alor. Lès li kui. Na rod in not nafèr, na kouv ali avèk. La, nou sa fé in ti sos sitron pou akonpagn se kari la. Ti sos, in ti sos piman sitron. Voilà. Dakor. Avèk zoignon dedan, sa ? Zoignon, bin. Zoignon, zinzanm, sa la. In ti pé la grip an se moman. Zinzanm, mèt in bon ti pé konmsa ? Bin oui. Sa i kraz, sa i koup, sa i fé koué, sé ke sa ? Sa i kraz sa dan piman. Ah, dakor. Ou apèl ali, ou va rekonèt le gou apré. Ah, dakor, dakor, dakor. Ah, moin, sé le gou, le gou. Ah. Nou i èm sa lé bon, nou, hein. Oui, non. Ah. Ou èm pa sa lé bon ? Bin, bien sir, bin, moin, konmsa, i èm pa sa lé bon. Tout le moun i èm sa lé bon. Moin, avan pil ali, mi a sa, li bien fin, moin, konmsa, may pa, ouais. Dakor. Si zinzanm may su lé dan, sa i fors, hein, ou koné. Ah. Ou fine mèt zinzanm, sa, pa bezoin mèt in ta piman, ouais. Ah, sa, ou la di. Parske piman, li lé bon, mé la douane. La douane ? Hein. Kèl douane ? Koman, la sorti. La sorti de la douane. La sorti. Lé dir. Ah, mari dir. Ah. Ah la la. La, nou ral dan pilon, konmsa. Ok. La. Oui. In ti pé de sèl. Ah, ah. Eh, gèt kisa la arivé, gèt sa. Oté. Koman i lé ? Ay, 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 ay. Sa, Bernard, sa, Bernard. Néna sèl konmsa. Ah, néna sèl. Bernard, koman i lé ? Ah, lé la, dousman, dousman. Alor, ou la rat le débi, ou la ? Ba, Ti Marc la fé in sivé sanglié. Eh, doi èt bon sa, non ? Ah. Alor, eh, Ti Marc. Bin ouais, o fé d'boi. Fé d'boi, alor. Ouais. Apré le fé d'boi, kosa nou la plis anshèn dedan la ? Ékout in ti kou, hein. Ti Marc. Hein ? Ti Marc. Na Ti Marc dedan, alor. Oui, dopi talèr pou di anou Ti Marc dan marmit. Ti Marc. Oui, Ti Marc dedan. Ali, Ti Marc sora bon. É parèy, out bann morso, alor. Ah, koné sa, li. La vi sa ? Koné sa, li. Li koné bann morso, la vi ? Ou aprésié ali, oui. Donk, i vé dir, ah. Bin la, mèm in ti kamarad morisien, sé pa nou zordi la. Ah bon ? Bin, na David, na Olivier, na momon Olivier, fanm Carino. Nana David Brick, Olivier Brick, Cédric. Bin, in ti kamarad morisien, sé... É la, ou la razout tout piman, ou la ? Ah, piman, bin, piman. Piman, parske in kréol i manz san piman. Oui, la grandi, konmsa, i gingn akèy plis de moun. Lé pa tro, tro séré. É bienvenue. Ah ouais, mèrsi. Alé, la ou pil out piman pou fé out sos, sos sitron, hein ? Bin. Piman. Piman, zinzanm, de sèl. Pa plis ke sa. Pa plis ke sa. Apré, nou mèt dé ti zoignon dedan. Ouais, é apré, ou ash out sitron. Voilà. Dakor. Alor, lo kari lé kui, pankor kui ? Non, non, sa i pran troi kar d'èr normalman pou bien kui. Ankor troi kar d'èr, apré sé bon. Li la fine kui, li la, mé solman mi fé rant bien lo ji dedan, lo sos konmsa, lo vin, konmsa, i rant bien dan la viann. Voilà. Ouais, kan ou manz ali, la, ou manz, an tou ka, kari bien zoli, hein. Bin, lé koman ? Mèrsi, si sé in konpliman. Oui, sé in zoli konpliman. Hein ? Ou vé dir amoin konm, non, bin la, si mi konpran bien, la, ou vé dir ke lo sivé sanglié, ou sa, moin ? Non, lé zoli konm ou. Lé zoli konm moin. Ouais. Bin, talèr ou pou di espès vilin bébèt la. Kèl sa ? Ah, ou la di sa ? Non, kan li dan la natir, li lé vilin, li. Ah. Mé la, li zoli, la. La, li dan marmit, lé pa parèy. Ah, dan vant ankor pli méyèr. Ah bon ? Ouais. Bin, na gout ali talèr. Bin oui. Ok. Lo kari poi lé kui. Ok. Gard, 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 hein. Lo poi lé kui. Sé sa lo poi, sé sa lo poi, marmay, sa. É lo poi lé kui. An krèm. Ah, sa, na in bon gou, sa, na koi ? Lé pla, mi gout pa. Ou gout pa ? Mi gout pa. An lodèr, non ? Mi doz ali konmsa, épi lé bon, li. Dakor. Bon, anou tir ali. Ok. Inn lé mor. Kosa lé mor la ? Koi sa ? Koi, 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 koi ? Voilà, in ti linstan, fini konmsa ? Oui, oui, korèk, li, hein. Ah ouais, ouais. Mé té fine prékui avan. Ah, le prékui té bon. Le prékui té bon. Le prékui té bon. Donk la, té sé rienk in asézonman, in frikasaz, konm i di. Ouais, le frikasaz. Eh, i di sa, frikasaz. Ah, la, di banna lontan, gran mèr i di. Ah non, i fo frikas lé grin avan, apré nou mèt dori o fé. Ah bon ? Bin, di moman doné, lé grin lé kui, ou pé manz in bout de pin, ou pé manz dori avèk, pa de problèm. Di, oh, si ou na de boi, ou na lé grin, ou na dori, ou lé for. Ah, bin bon, alor, ok. Bin, ou néna tout sa la. De boi, lé pa sa i mank isi ? Ah, na de boi, nou néna. Dori, mi koné pa ankor si néna, hein ? Bin. Eh, i paré fine mèt. Ah, bin, banna fine okipé. Ou koné kréol. Ouais. Kréol, kan li fé son ti manzé, si na pa in ti pé piman pou akonpagn sa la. Ouais. Li trouv sa in pé bizar, li, ouais. Ah bon ? É la, sa fé koi ? Sos sitron. Sos sitron, la ? Bin. Sa va mèt lot sos sitron, la ? Sos sitron, bin, néna déza sitron. Hein ? Apré, néna piman, zinzanm. Ou komans kraz piman. Ou krazé. Piman, sèl ladan ? Piman, de sèl, bin. Voilà. Apré, zoignon. Kouto la, kouto la, in pé zafèr zordi. Koup pa tro zordi ? Non, zordi kouto lé ankor pa bon. Ankor pa bon ? Mal dormi la, ouais. Hein. Sa va, le kouto ? Kouto, mon matant, i koup bien sa. Hein ? Hein ? Sa i lé, kouto lé ladan. Bin, sa i lé, kouto, mon matant, sa va. Ah, ou i fé la kuizine. Hein ? Ou la ni louké ? Ou la ni louké. Ou la ni louké, li gard in ti kou si, o ka. Eh, gard sa, li osi. Ah, osi, ou pas kouto si pilon ? Bon zanfan malbar, sa. Ané. Malbar. Ané, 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 ané. Ané, ané, ki kay kouyé, baton mouroung, masaré mété. Tim, tim, tim. Ou koné sa, ou ? Hein. Lamour komansé. Di amoin sa, di amoin sa. Ah, sérié la. Bernard, alor, nou gard in ti kou ti Marc, koman li fé son sivé ? Bin, li fé son sivé parèy, son morso mèm, hein. Ah. Fé lèr. Koman li koup sitron la, li fé son morso parèy. Ah bon ? Ah. Solman li shant bien, défoi mi gard in télévizion la. Non, pa mové, défoi li shant bien. Non, li shant bien. Ah, li shant bien. Ah bon, dayèr, défoi li shant bien. Non, kan mi rogard. Bon, rogard. Pa zamé tann tout solman, hein. Ouais, souvan, voilà in ti pé CD, mi koné pa si li fé touzour, mé son bann mizik touzour, touzour. Ouais, touzour. Mé ou, kèl Kanal Austral ou gard ou ? Ba, pa Kanal Austral, moin. Ah. Non, pa de mizik. Karton zone, karton zone, karton zone. Sé pou sa larzan pou pèy Kanal Austral. Hein ? Li di, moin la pa asé larzan pou pèy Kanal Austral. Mé sa, i parl pa larzan, la pa di. Non. Lo débi sanz, mé ma pankor gingn lo tan sanzé. Non, mé li avèk in not konkiran laba, li vé sanzé, li di, atann lanivèrsèr. Atann lanivèrsèr. É toultan, li atann lanivèrsèr, kan, a shak foi i ariv lanivèrsèr, li rat lanivèrsèr. Akoz ? Li repar pou in an. Ouais. Shak foi. Ah, sa, sé la loi. Bin. Sa vé sa touzour dèrièr. Ba. Sa vé sa. Banna i di konmsa, sa vé sa, touzour dèrièr, koné poukoué ? Parske i poz tro de késtion. Sa di konmsa. Ah, ou la pa éséy kouto mon matant la, ou ? Hein ? Sé sa, sa mèm. Ou la pa éséyé, ou ? Sa mèm, lo bon kouto. Sa i lé, kouto mon matant. Sa pli danzéré ? Gard sa. Koupé, koupé. Na trouvé. Hein ? Na trouvé. Son kouto i koup bien, koté i di kouto la i koup pa. La fine fé shomin. Shomin égalizé partou, moin, mé la kaméra pasé. Ouais. Alor, Bernard, talèr ou va di anou in ti kou de program. Konklizion. Program, in ti konklizion. Eh, li la di gouté, ti Marc, hein ? Ah, mé i fo manzé. Ouais. Bin, kritik fé avansé. Non, nora poin kritik, non, mé kritik fé avansé, kouzin. Koné pa, na zamé gouté, na gouté, kouna, ouais. Mé kritik fé avansé, zordi, di, té, li la fé kui sa, té, atansion, atansion, atansion. Eh, mé lé bien, sak mésyé Coindin i fé la. Sé in om an or, sa. Parske, voilà, mi di fransman. Vréman, lo problèm koné kosa ou ? Eh, ni la osi, hein. Ay, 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 super ékip. Mé touzour sa, mi apèl azot lé Dalton, moin. Lé Dalton ? Ouais, mé super ékip, mé solman lo problèm koné kosa ? La Rényon. La Rényon antrin sanzé. Poukoi ? Mé demoun la fine divizé. Vréman, non, koman moun konmsa la, i gingn rasanm demoun. Banna mèm la, tann rasanm banna. Non, la di konmsa. Réinir pou réisir. Si nou soudé ansanm, nou avans. Si ou bèz amoin kout pat dèrièr, bonsoir, sa va ou la ? Domin matin, oui, in problèm, moin néna kout pat, koman ou fé, mé gingn pi la, omoin. Konpran, bin. An plis, néna in morso la dsi. Réinir pou réisir. Bin. La, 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 la. Apré, néna in not i di konmsa. La Rényon lé antrin sanzé, lé moun la fini modifié. Di amoin poukoué ti yèm komandé oté. Toi, mésyé étranzé, toi ki yèm la moné, mé akoz oté ti yèm komandé baba. Eh, sé sa ? Lézot, tout demoun ki manzé si Kanal Austral, la, par égzanp, la, nou tout i mèt in parol, i fé in morso, hein. Bin, pa de problèm. Fé in morso, sa, hein ? Ouais. Pa de problèm. Pa mové, sa, hein ? Ah, bin, koné. In parol, ou koné, sa, kan in parol, de tout fason, si sa la mèr, ou anvoy pa la lign, t'as pa poison. Zoignon, piman, lay, zinzanm, sitron. Sitron. In ti pé d'luil. In ti pé d'luil. De luil, pa bonpé. De luil, la. Li done kolèstérol, li done problèm kan ou fé kui ali. Ah. Voilà, konmsa la. Ah. De luil lé pa, lé inofansif, li. Ou kroi sa ? Oui, sir. Ou kroi ke lé vré, ou sa ki di la ? Lé vré. Ah, bin, si li di. Ah. Hein ? Bon. Fo kroir la vérité, non ? Ti Mal. Ouais. Kisa ou di ou ? Demann ali in kou la, akoz li mèt dé linèt, li ? Ali. Non, mé gars. Non, non, ouais, non, ba. Mé sa la mèt konmsa. In linèt de vi, in linèt de voir. Ah, ouais, ouais, tout bon, ouais. Linèt, linèt, ah, donk sé pou sa ke nou trouv in linèt de vi, in linèt de voir, konmsa, donk, parske la, an dsou. Ah, dakor. Li apèl Georges, Georges. Hein, sé pou sa i apèl Georges, alor. Mé sé normal, sé Georges. Eh, ti Mal, i apèl Georges oubien i apèl Georges ? Saint Georges. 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 Mé bin, li. Georges. La, li lé sérié. Pli sérié. Hein ? Atann, mi di aou, atann, mi di aou sa. Ah. Mari sérié. Sérié ? Mari sérié. Ti Mal, out kari lé bon la, non ? Ah oui, fine pré la. Té i san bon, hein ? Mi sa aroz in ti pé la flèr, la flèr de l'océan Indien. Ah oui. Alor, sé pèrsi èk zoignon vèr. Pèrsi èk zoignon vèr. Mélanz lé dé. Ouais, mélanz lé dé, moin. Lo sivé, ou mèt lo pèrsi, lo zoignon vèr, tout. Voilà, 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 voilà. Ki mon gran kuiyèr la. Parske lé in ti pé débordé par laba, hein. Galizé bien partou. Fé soumin galizé partou, bon, non ? An tou lé ka, mi pans ke zot va bien manzé, hein. Bin, déza, i san bon, sé sir, nou sa bien manzé. Koné normalman ke sa té akonpagn sa bien, la. Kosa ? In ti rougay mang. Ah, bin, poukoi sézon mang ? Bin, imazine nou mang. Nou mang, nou pans ali for. Voilà. Parske, érèzman, nou néna sa, lé la, sa, li. Sé koi sa, la ? Kanal Austral. Sé lo Kanal Austral, nou néna in gran sèrvis. Fé in bébèt big, pa in gran big up, fé in bébèt big up. Tu regardes là, toi, non ? Ouais, une jolie photo, hein ? Ouais, on dirait Carino, la, moman la, non ? Tay ki té di, hein. Eh, sérié. Bon, nou pas a tab ? Alon manzé. Atann, tiens, koté an fami la, atann. Fo tir foto, alor ? Ah bon ? Tiens, koté, ouais, bien. Vien la, vien, on te... Viens. Viens là. Tout le monde avec ? Rès la, toi, rès la, rès la, koté mami la. Viens là, viens là. Viens là, viens. Bin la, i fo zot tout lé plis. Alé, fo nou lé plis. Koman i fé ? Nou balans lé zasièt. Donk, ti balans lé zasièt ? Mé ou sové balans ali, balans pa si moin. Non, sa balans sak néna lo plis, moin. Ah, dakor. Non. Alor, David, koman ou voi lo sivé ? Sa la lèr bon, hein ? Sa. Koshon maron ? Hein. Mari sérié. Sanglié. Zamé manzé, mari sérié, mari sérié, mari sérié. Non, isi, i apèl sa sanglié, mé laba, i apèl sa koshon maron. Olivier, ou manz sanglié, ou ? Bin, zamé, la, nou pou éséy in kou, la. Ah, pou éséy in kou, alor ? Mi vien abit La Rényon. Donk, la, nou bezoin manz tout sak néna isi. Mintnan, ou lé rényoné. Karnivor. Ah. Bin, la, nou lé rényoné, mi fé parti dé patrimoine fransé. Fo manz amoin. La, nou manz tout sak i vini, la. Atansion, Jean-Claude, atansion, i manz aou, la. Ah oui. Ah, ouais, ouais, lé karnivor. Ah non, ah non, non. Mé sé apétisan, hein. Ouais. Ah non, non, profit. Ah bon, alor, bin, lé bon. Sé vré, lé zié pa tro bon, hein. La, mintnan, fo mèt linèt. Ouais, sa. Santé, repa de Ti Marc, alor. Ouais, bin, ti kari sanglié, Ti Marc. Sa vé dir nou pou rès soudé toultan konmsa, non ? Nou rès soudé. Mèrsi Jean-Claude Denier é Ti Marc. Sa i lé, mon frèr. Mèrsi, mèrsi de partazé se modeste repa avèk nou osi. Ouais, i fé plézir. Mèrsi la fami Brick. Bin, mèrsi a zot, Kanal Austral, mèrsi Jean-Claude. Mèrsi Austral, mèrsi a tout. Mèrsi Jean-Claude, mèrsi Mélina. É mèrsi Ti Marc la fé se bon ti kari koshon. Anou, nou apèl sa, anou, nou apèl sa laba, sé in koshon maron. Néna sa Moris, sa va ? Koshon maron, oui, néna partou. Ah. Sanglié, koshon maron, pa tro parèy, non ? Non, sanglié, koshon maron, sé lé mèm zafèr. Ah. Sé anou, nou apèl sa koshon maron, isi, i apèl sa sanglié. Mé apré, sé isi, i fé sivé. Anou apèl sa salmi. Ah, bon, alor. Bin, bon apéti. Oui. Li di konmsa. An tou ka, lé bon, nou lé bien avèk dé pèrsone, li di konmsa, nou lé bien avèk dé pèrsone dan la sinplisité. Oui. Mé mèm nout klip lé bien dan Kanal Austral. Ah bin oui, mé Kanal Austral, sé la sinplisité avan tou, hein. Voilà, voilà. É nou lé troizièm, nou, hein. An troizièm ran. Eh, di sa ankor la. An troizièm ran, bientôt le premier, hein, i tard pa, hein. Fé amoin plézir, répèt in ti kou, répèt in ti kou. La, nou lé an troizièm. Oté, bientôt nou ariv number one. La, aktièlman, hein. Ni la, shevi i onf pa in ti pé, ou ? Ah, moin non, moin Kafrine i onf pa. Malbar, shevi i onf. Ah bon, dakor. Bin la, lé bézé, la, la. Ay, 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 ay. Hein ? Non, parske nou lé niméro 3, nou, la, ou la vi, la, Médiamétrie, koman la sorti, la ? Bin, niméro 3, sé bien, i fo k'on se bat pou devenir niméro 1. Number one. Niméro 1 ? One, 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 Timal, ou la vi bidjé bann la néna ? Lès azot èk zot bidjé, anou, konm ma la di dèrnièrman, 10 000 foi moin, nou la poin. Paris Saint-Germain, Saint-Étienne, sa. Ah bon ? Donk, nou, nout kèr lé vèr, konm la natir, la natir lé vèr. Eh, à mon avis, si ou fé in konparézon, hein, normalman, in konparézon fé Paris Saint-Germain, hein, avèk in ti klub football Sainte-Suzanne. Anou, sé lo ti klub football Sainte-Suzanne. Non, nou, Saint-Étienne. Klèr, vèr, lo kèr lé vèr. Lo kèr lé vèr. Lo vèr. Kèl koulèr dominant si la tèr, sé koi, lo vèr, hein, la natir, hein. Ah. Sé sa, lo vèr ? Ouais, ouais. É sé koi lo vèr ? Lo vèr, sé la koulèr de léspoir. Lespérans. Léspoir. É léspoir, lespérans. Mon donn toi léspoir. Alor. Léspoir, la nana. Ki zamé nou pé séparé. Yeah. Koman ou trouv lo sivé, ou ? Ben, mi koné pa, ma pankor gouté. Bon, gouté, mé a vu d'œil konmsa. Ah, i san bon, lé bien gra par kont, hein. Ah, oui. Kolèstérol, mi koné pa koman sa fé la, mé lé bien gra. Mé la fine alé ? La fine alé, bon, ben. Ah bon, sa di konm i lé. Lé bon, alor. Lé bon. Ok. Mama, i paré ke Olivier, la, té shant an kashèt, lé vré ? Oui, oui, i shant dan la shanm, pé inport out, i shant. Shant an kashèt ? Oui, an kashèt. Ben, i di ke li lavé zamé pansé in zour shanté, lé vré, Olivier ? Ouais, Olivier, an fin de kont, toultan té an kashèt, parske, mé sa, sété pa mon rèv, parske si zordi moin lé la, ben bon, sé la shans, mé mi sé pa, mé pourtan, je m'inspire, pourtan, souvan, hein, tou lé zour, fo dir ke mi na bèz, mon momon i di, alé lékol, poukoi ou pran gitar, tousala, mé Mé pourtan, ou néna papa, tonton, shantèr. Voilà. Mé apré, bon, apré, par rapor a lékol, Maurice, on est tellement sévère, Jean-Claude koné, hein. Ah, ma abit Maurice, moin. Mi koné pa, moin. Non, mé par rapor lékol, tousa, si ou fé la mizik, sé la mizik, si ou fé lékol. Ah ouais. Ma pa été konsèrvatoir, rien. Ah. Mé papa lavé fé suiv amoin in kou. Mé avan sa, sété in gran zistoir, parske avan zoué la mizik, mi té vol gitar papa toultan pou zoué, promié instriman, sété gitar. Mé kan i ariv, kan mi voi loto i ariv dan la kour, mi di, hein, fo mi apros gitar la parske papa sa rant si moin. Ah bon ? Ouais. Mé apré, tousa. Apré, kan papa la vi, la konpri. Mé avan li konpri, sété tèlman dir parske fo li lé sir ke mi pé zoué sa parske papa lé tèlman sévèr, li lé karé. Li té vé pa k'o dépar ou té shantèr ? Voilà. Parske li di aou konmsa, té shantèr, sé in vi konpliké, difisil. Voilà. Li vé pa ke mi lé konm tout lézot, ke i vien dovan, mé i koné pa sé koi èt dovan. É apré, la form amoin, la anvoy amoin an kour avèk Jean Simiet, Jean-Michel Ayon, é, anfin, zot sa, Cassia, tousa, ma parti gard in pé. David la mont, promié pèrsone la mont amoin la mizik, sé kèlkin i zoué pi. Zoué pi ? Sé David, ouais, mon frèr. David la mont amoin zoué gitar, navé dé gitar dan la shanm. Mi rapèl, mon studio té ankor in shanm. La mont amoin gitar akor, fé in gitar ritmik. É apré, kan ma konpri, mé bon, té dir parske mi té goshié, droitié. Mé apré, la mizik la komansé, mé té batay toultan, hein. Ah. Mé kan li la parti abit La Rényon, mé zordi, mi pé dir, moin, si moin lé la, mé ma konpri sé koi d'èt la, ma konpri sé koi d'èt laba. Donk, kan la parti, ma vi ke fo mi kontinié. Donk, ma komans fé studio é tou. Mé apré, sé moin mèm, sé pa moin. Mé, mi di aou, fransman, pèrsone la fors amoin pou fé sa, la pa. Par kont, gitar, bon, té in pé forsé pou fé, parske sé le promié trik. Mé apré, le trik ke ma inspiré, la baz, sé klavié, parske sé klavié, mi té ékri, mé ma zamé konpri ke sé klavié ke mi té voi tousa, Chéri Dou é tou. Donk, tousa la, ou retrouv osi avèk klavié. Sé klavié, é toultan, lidol, sé le mèm pèrsone, sé Alain. Ah, hein. É zordi, mi anrozistr, voilà, mi anrozistr shé Alain. É moin lé kontan parske ma parti fé in ti voiyaz, ma parti dirèkteman shé li. Ma té bien akéyi. Mèrsi Laura, mèrsi Alain, mèrsi zot tout, mizisien é tou. É bientô, zot va ékout lalbom ke sera, ke sa sé mon rèv, mi pé dir zordi ke mon rèv, sété pa dopi avan de shanté. Si zordi mi shant, sé parske mi na dé mésaz a fé travèrsé. Mi di pa dé trik ke on di toultan, mi éséy de trouv dé shoz ki, é mèrsi a li osi ki èd amoin pou lé parol, ki trouv dé mo, ki me di tout sak i fo. Sa la été kréé konmsa, ma zamé été désidé pou èt la zordi konmsa pou shanté. Ki kapav néna laba, zot tout pé diskité, shakinn pé rod sa plas pou komandé. Ki kapav néna modir, zot tout apé la gèr, sé ta ki apé rod sa plas pou dirizé. Néna ki ti déza la, konm étan fine pran pouvoir. Ayo. Pé rod revin ankor pou dirizé. Ki santiman zot posédé ? Promèt bann zoli vèrb, apré vin fé sanblan pa gingn létan. É nou, nou ankor la mèm. Konbien foi fine donn nou léspoir, mé nou, nou ankor touzour dan maré noir. Néna ki di déza la, konbien tan fine pran pouvoir. Pé rod revin ankor pou dirizé. Néna ki di déza la, konbien tan fine pran pouvoir. Pé rod revin ankor pou diriz nou dan pèrdision. Sèrvi bèl, bèl parol pou mèt nou dan lékol. Kontan zoli bagnol, lèr zot fine gingn zot rol. Oublié tout bann promès, fé nou viv dan détrès, fé nou viv dan vizion, pou zot akonpli zot mision. Ola é lolo. Elia, out morso, koman ou la fé pou atéri dan la mizik konmsa, ou ? Ben, an fèt, li la atéri dan la mizik avèk lèd de Olivier, an fèt. Sé li linspirasion, sé li. Nou té dan in bis, lo zour nou la ékri la shanson. Dan in bis ? Dan in bis. Ah bon ? Linspirasion i vien, ou atann pa ou kan linspirasion i vien. Linspirasion la ni d'in kou, li té mèt in parol, mi té mèt in parol, shakinn la mèt in bout, ziska, voilà, la fé la mizik é... Alor, ben, tout le monde au départ i kroiyé ke ou lété morisièn. Non. Alor, konfirm in ti kou la. Non, ou lé bien rényonèz, hein. Voilà, mi lé pa morisièn, mi lé bien morisièn, mi lé rényonèz, voilà, mi na dé zorizine morisièn par rapor a mon arièr-gran-pèr. Mé voilà, mi lé rényonèz. Ouais, sé lapsus. Voilà. Alor. Na lontan déza, on diré sé in létinsèl. Lamour fidèl pou rann moin la vi bèl. Nou pa té éspéré nou fine kroizé, dan out regar moin fine trouvé ki sété mèm sa piès ki té manké dan mon lavi. É na lontan déza, on diré sé in létinsèl. Lamour fidèl pou rann moin la vi bèl. Moin pa té éspéré nou fine kroizé, dan out regar moin fine trouvé ki sété mèm sa piès ki té manké dan mon lavi. Sé toi, mon lamour, mon lamoitié. Tout mon lavenir dan out la min, pou mon fitir. Lésansièl, mon lamour pou toi tousèl. Mon lekèr fine shoiziré, mon lekèr fine instalé. Sé toi, mon lamour, mon lamoitié. Tout mon lavenir dan out la min, pou mon fitir. Lésansièl, mon lamour pou toi tousèl. Mon lekèr fine shoiziré, mon bonèr fine instalé. La Rényon lé antrin shanzé, le monn la fine modifié. Di amoin poukosa ti vé okipé oté. Toi, mésyé étranzé, toi ki sort lot koté. Di amoin poukosa ti èm ke mandé oté. Oté mon pèp rényoné, rouv in pé ton zié, arèt kourb lo do, lèv in pé la tèt nasion. Proshènman, proshènman, proshènman. Yeah! Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.